American Oil West chanchina hian mihring rorum le poisang nei lo le ming thang tam tak anoma ma se he mihring tluka huaisa le rap thla khi chu an tam lo khopang le liver eating Johnson ti a ko velin a hriat lar ta khi John Jeremiah Garrison Johnson ti ming pu in kum sang khadira chomkua pali January som ni pakhat khan alo pianga ama hi America ram dai dar masatu mountain man anti mai thin ho sapel le thangkama ram savun lipa hral chhong le thin ho jinga mi ani atir tak chuan Mexican American war lai khan naupang te in long sipaya atanga ma se officer pakhat nen a thian pa a chan lama anin ti buaya na taka officer pa chu a hliam ta ka wangin hremna pumpel turin tlan bo ta ani Johnson a hi palian pui mai fit ruk le inches ni a sang pound jani somruk kg za som ni a rit thau chia om mi alowa fit le fuat hlira khat sek phiar tlat mai ani khathi hun lai khan mingo tlem te bak America rama khan an la om lawa ram ngo pik tak tak ram sa hla om pui pui le red indian namkol tak tak ho tual chai na mun dan le dun po om lo na mun alani a chu wanga tlan bo na na helai mun ron pan po hi an reng ani mi huai sen le lau nei lo tan lo chuan han kho sang a dam chuana chi po ni lo ko pa mun ral tri ani ma se mountain man ho kha khati laya America rama lo om masa Indian ho nen khan in ngei fashan lo ma se an dam kho chua nan anin mamo ton miau awangin anin chen pol na sa viau thina nupui pasala po anin nei pol noi reng ani Johnson a po hian nupui atan flathead Indian ho namami nupuya ania nun thar tran turin phur takin a in buat sai ve sau sawa ma se van roi thak takin thlasari chau an la in nei man ti in Crow Indian hovin anupui rai lai le ngal chu aram chu hlan in an tha sak ta hlau maya Crow Indian ho hian an thil ti so kho krap thak tur zia hi an hrelo khau mai si lo sakol mu hil an kai tho ani ti reng an hre si lo Johnson aram wak lo ho chuan a kebin kang lua zinga anupui rai lai le ngal Crow Indian hovin an tha ruang a mu chuan thinrim na le apubalak du na chuan poisak le hlau reng anei lo anupui chu a thana a phum nu chuan a thil tum phubalak chu a tan tang hala America ramin alamu ngai reng lo mimal phubalak na rap thlak ber mai chu a in tan ta ani hemini atang hian Crow Indian ho laka chuan in do apuanga a phil tang hau mai ani a thin rim bok ani ang heng Crow pasal tha ho a tha te luvun lak sak mai chu du tok lovin an thin chu a phora ai sak ta thina liver eating Johnson ti in mi zong in an lo hriat pha ta ani Crow nam ho te ngai dana chuan an thin tel lo chuan mithi khuwa a thlamuangin an chol the ngai don lovin an ngaya chu wanga an thin e sak thin po chu ani an ma ni silai ka thiam tak le chemte hreite le hriam hrei tin reng hmang thiam lutuk mai le oi om lo khopa chak an ni boka hun rei lo de chungin Crow Indian ho ti khai le hlau ber mai alo ni thoi mai reng ani Johnson a dam chung chuan tu ma reng an him don lo ani ti hria in Crow Indian lalpa chuan pasal tharal hrat thiau somni rual chu thlang chuakin Johnson a that tur chuan atira ma se Johnson a chuan lo lam bunin heng Crow Indian pasal tharual somni te chu alo that chimit vek mai ba ka an thin alo e sak vek mai ani kum enge mozat Crow Indian ho laka amimal indo na chu a chun zom zela mi zathum vel zet a tha hnu thlasik voi khat chu awan duai ve ta hlau maya anupui hnampui flat Indian ho hne na akal tur chu Blackfoot Indian ho in an lo lam bun ta thut maya ma se awan ne asiamin Blackfoot ho hian that mai lovin ahmalama Crow Indian ho hne na man tam taka hral an tum ta zoka Johnson a chu puanina an phuar hlom taran mai ani thil engemaw ati thuai lo chuan Crow Indian ho hne na an hral huna chuan ngai sakna tin renga ngai sak hnu a hreom rap thlak tak tuara thi mai lo chu hmabak a nei lo ti a hre chiang hle mai Johnson a chuan a hmabak thimzia hria in tlan chu dan rem chang a mel ru renga chuta veng tu pakhat che in a ven lain
eng tin tin emo an phurna atang chuan atal chuaka ama veng tu Indian pa chu akutum sol pui mai chuan anek thluta top maya chuta rang zetin chu Indian pa hreite tomahawk pai lai chu chu sakin amal pui chu a che bun sak tamok maya an rita teng tu mai ani ama hi pachak em mai ani boka backfoot Indian dang ron be tu te po chu a hreite le amal pui che bun na hmang chuan lo be le tin atlan chuak thei ta hrama ami tha pa mal pui chu pai lovin ram hnuaya atlan bo na chuan keng ve zelin mel zathum som ni zeta hla delbua kebin apan na konga chuan cho atan aring zuya reilo te a phupalang na chu thanem ngai le zual in achun zom le ta a kho Indian ho hi ra ran nam kol sen tak ni ma se Johnson a anga hila om ral thuam chelek le nu chui thiam lutuk ang reng mel ma hi an lama chon ngai lawa khoi hmuna ma sahim na an nei lo ani ta ber mai kho Indian ho mang ang lutuk chuan an mel makum hlun an mi le sa te thin tam tak ei sak to tu Johnson thin e alaka chuan tlom le za bo soi lovin remna palai tirin an chunga za ngai tur le remna siam pui an du thu an thlen taringot mai ani thilpek thatak tak an tok tar mai ba ka kho Indian ho nam ho tu pakata om tur thu thlengin angen tak mewin dol zora zorin Johnson a chu an wangen ta a ani po chuan reife a in ngai tu a hnu chuan remna siam chu a lo rem ti ve ta ani ti chuan kum som hni chuang zet aral hnu chuan mimal phupalang na ra thlak ber mai pakhat chu a lo top ta ani Johnson an kho Indian ho laka indo apuana puba alak chung hian atlem bera an mi le sa zali chuang fe chu a thatin an thin a ei saka soi ani